الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وأما بعد. Chers frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pou nou trwaziem sesion, premie pwin ki avek nou par lapermision Allah, se dwa apre ki lapli finn tonbe. Vedir ki dwa Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ti demann Allah e li finn ansegn nou pou demann Allah kan lapli inn fini tonbe. Nou pa pe dir kan la, pandan ki li pe tonbe, oubien avan ki li pe tonbe, non. Nou pe dir dwa invokasion ki enn selwi ki ena iman, li bizin lir kan lapli inn fini tonbe. Hadith raporte par Zaid bin Khalid radiyallahu anhu. Sa hadith la, li trouv dan Sahih al-Bukhari e Sahih Muslim. Dan sa hadith la, sa sahabi la, Zaid bin Khalid radiyallahu anhu, li dir nou ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer salatul fajr, namaz fajr, a Hudaybiya. Hudaybiya, se enn landrwa dan Larabi Saoudit. Li dir nou, apre ki lapli finn fini tonbe so lavey, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn fini fer namaz, ousa? A Hudaybiya. Kan lapli inn tonbe so lavey, sa sahabi la dir nou, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn terminn so salat, ki li finn fer? Li dir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn vir li dan direksion bann sahaba e li finn dir bannla. Ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir bannla? Li dir zot, "هل تدرون ماذا قال ربكم؟" Li dir bann sahaba, "Eski zot kone ki zot Rab finn dir, ki Allah finn dir?" Bann sahaba dir li, "الله ورسوله أعلم." Bannla dir li, "Allah e so mesaze konn meyer." De la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir bannla ki Allah finn dir, parmi so bann serviter finn zwenn lematin, e ki ofet zot finn ena iman dan Allah, e sertenn finn zwenn lematin e zot finn fer koufr avek Allah. Se sa ki Allah finn dir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Nou redir li. Ki Allah finn dir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dan sa hadith la, se ki Allah finn dir li, ena parmi mo bann esklav, kan finn zwenn lematin, sa bannla zot finn ena iman dan Allah, e ena enn lot group de bann esklav Allah, kan zot finn zwenn lematin, bannla finn fer koufr avek Allah. Kouma? Kouma, kouma? Atansion mo ladan. Parski pe dir so bann serviter la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir ki Allah pe dir, kanta enn selwi ki finn dir, "Mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi." Nou redir sa fraz la bien, "Mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi." E nou redir li, "Mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi." Sa fraz la, li pa mansionn trwa kou dan sa hadith la, enn sel kou. Mwa ki finn sit li an trwa kou. Allah li dir, selwi ki finn dir, "Nou finn gagn lapli par lagras d'Allah e so pitie," sa personn la, li enn selwi ki finn ena iman dan Allah e li finn fer koufr avek bann zetwal. Se sa group dimoun la ki Allah finn dir nou, kan zot zenn lematin, zot ena iman. Ki zot dir? Zot dir lapli inn tonbe par lagras e lapitie d'Allah. Kan zot dir sa, Allah dir nou, sa bann la finn ena iman dan mwa Allah e zot fer koufr avek bann zetwal. Se sa bann la ki'nn bien dir ki'nn pase la. Kanta deziem group ki finn fer koufr avek Allah, sa bann la ki finn dir, ser frer ser an Islam, sa bann la zot finn dir, "Nou finn gagn lapli par tel ou tel zetwal." Vedir sa bann serviter la finn ena krwayans ki sa lapli ki pe tonbe la, ki'nn fini tonbe, ki li swa boukou ou tigit, se bann zetwal sipa kan inn zwenn ki'nn fer sa lapli la tonbe. Alor, Rabbul Alamin dir nou, li selwi ki finn fer koufr avek Allah e li finn amenn iman dan kwa? Dan bann zetwal. Subhanallah. Premie group ki finn pase dan Allah so bann serviter ki finn ena iman dan Allah, zot finn ena krwayans ki sa lapli la finn tonbe par lagras e pitie Allah. E zot finn fer koufr dan bann zetwal. Zot dir non, pa bann zetwal ki fer lapli tonbe, me se zis Allah ki fer lapli tonbe, sa bann la finn pase. Ki bann ki finn reveye avek koufr, bann ki finn dir, "Get sa gro lapli inn tonbe zordi la, se bann zetwal ki finn fer sa lapli la tonbe." Alor sa group personn la, sa bann la inn fer koufr avek Allah e zot amenn iman dan kwa? Dan bann zetwal. Sa premie pwin pou nou trwaziem parti. Mintnan, ser frer ser an Islam, ki bizin nou reaksion kan nou trouv enn gro niaz dan lesiel? Kan enn selwi ki ena iman, li trouv enn niaz ki kapav pe amenn lapli, enn niaz kouler nwar. Ki bizin mo reaksion mwa antan enn selwi ki ena iman? Se sa nou deziem pwin la. Ofet, de nos jours, kan nou trouv enn gro lapli pe tonbe, oubien kan mo trouv enn gro niaz nwar pe vini letan inn kouver, nou kit bann kafir, mwa enn selwi ki ena iman, mo ena tandans kontan, mo ere, mo zwaye. Kifer? E plis si nou finn gagn nouvel informasion ki pou ena gro lapli letan pou kouver. Ki ariv mwa, mo kontan. Kifer? Dimann enn zelev, e pou gagn konze. Li pou gagn konze lekol. E si lapli la tom gro, travay osi kapav donn konze. Kapav. Ena defwa nou kontan. Oubien ena defwa kan enn gro lapli pe tonbe, pe kraze, ki li swa bann gran ou bann peti, nou tou kontan. Ena dir to kone dan sa letan la, dormi bien aswar la, hein. Enn bon kafe, enn bon dite, enn ti badia, enn satini kotomili, rant bien terib la, hein. Koumsa ki, ofet, nou finn pran seki apel enn gro niaz, oubien seki apel lapli. Me reaksion d'enn selwi ki ena iman, kan li finn trouv letan bare, niaz inn vinn nwar, lapli kapav koumans tonbe la, mo ti bizin enn personn ki pe gagn per. Mo ti bizin enn personn ki alinteryer de mwa ena enn kiksoz ki pe zwe, ki pe ant mwa. Parski nou finn aprann konsernan lapli, li tom dan form de benediksion, alhamdulillah, e osi bien li tom dan form pinision. Atansion, enn pinision ki pe vini la. Frer e ser an Islam, Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith ki trouv dan Abu Daoud, se enn hadith ki otantik, raporte par Aisha radiyallahu anha. Li dir nou, أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا رأى ناشئا في أفق السماء ترك العمل وإن كان في مصلاه. Li dir nou, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe trouv enn ti niaz, enn ti niaz dan lesiel. Ki li ti pe fer? Li ti pe kit so travay. Si li ti pe travay, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li trouv enn ti niaz, ki li fer? Li kit so travay. Hadith la kontigne, mem si li ti pe fer swalat. La ilaha illallah. Dan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, inn trouv kwa la? Enn ti niaz, me get so reaksion. Tipti linn trouve koumsa. Imazinn nou mintnan, frer e ser an Islam, nou trouv enn gro niaz nwar pe aparet, pe vinn lor nou. Eski mo andan gagn drwa anpe? Si vremem nou konpran nou din. Dan ena hadith, fer nou kone kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe trouv bann niaz, ki li ti pe fer? Li ti pe rantre sorti. Enn, li ti pe rantre sorti. Deziem, li ti pe ale vini. Ale vini, li pa an plas. Trwaziem, li ti pe koumans gagn per. Gagn per. E katriem, ki li ti pe fer? Li kit so travay, aret travay, arete travay. Travay vinn apre la. Kas vinn apre, dounia vinn apre. Ki fer, si sa lapli la enn pinision, sa travay mo pe travay pou dounia la, li pa pou profit mwa la. Atansion, sa insan la, limem li kapav fini dan seki apel sa delo ki pe vini la la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li fer? Li fer dua avek Allah. Li dir, اللهم إني أعوذ بك من شرها. Li dir, O Allah, mo pe sers proteksion avek twa kont so lemal. E li dir, فإن مطرت, e si lapli la pe tonbe, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, اللهم صيبا هنيئا. O Allah, fer lapli la vinn enn bon lapli pou nou. Avan lapli tonbe, pankor koumans tonbe la, zis sa niaz la inn paret, letan pe kouver, letan pe menase. Isi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li demann Allah proteksion kont lemal ki sa niaz la kapav kontenir. Atansion, se enn pinision ki pe vini. Enn. Deziem, kan lapli la pe koumans tonbe, linn fini koumans tonbe, de la Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer dua avek Allah, li dir, O Allah, vedir, vi ki lapli la inn fini koumans tonbe mintnan, O Allah, fer li vinn enn lapli ki profitab pou nou, bann insan, e leres bann kreatir. Sa nou deziem pwin. Kanta trwaziem pwin ki avek nou pou nou trwaziem sesion, ki bann aksion oubien ki kiksoz ki rekomande fer pandan ki lapli pe tonbe? Nou bann ki ena iman, kan nou trouv lapli pe tonbe, non pli kan nou finn trouv niaz, pa pe koz niaz sa, pa pe koz kan lapli inn fini tonbe, non. Pandan ki lapli pe tonbe, ki li swa gro lapli oubien ti lapli, mwa enn selwi ki ena iman, ki mo sipoze fer? Sa se nou trwaziem pwin. Frer e ser an Islam, pandan ki lapli tonbe, li rekomande ki nou bann ki ena iman, nou invok, nou fer dua avek Allah. Li rekomande pou ki nou demann Allah kan lapli pe tonbe. Ki li swa pou mo dounia oubien mo axirat, mo fer dua avek Allah. Pandan ki lapli pe tonbe, Rabbul Alamin, li aksepte sa demann ki mo pe fer la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith ki otantik, ki trouv dan Ma'rifatus Sunan wal Athar, dan sa hadith la, li dir nou, "Utlubu istijabat ad-dua." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Sers repons de zot dua kan bann larme finn zwenn." Premie, li dir, "Sers repons de zot dua kan bann larme finn zwenn," vedir dan jihad, dan lager. Deziem, li dir, "Wa iqamatis salah," e pandan iqama. Trwaziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Wa nuzulul ghayth," e kan lapli pe tonbe. Subhanallah. Ser frer e ser an Islam, si nou finn obzerve, nou pou trouve kelke semenn de sela, oubien kelke zour de sela, ki pe travers lor nou, exsepte seki apel nou pe gagn bann lapli an abondans. Ena defwa, lapli la pe tom boukou, ena defwa, li pe tom tigit. Me la, la, aktielman, an se moman si dan nou pei, se enn interval ki, alhamdulillah, nou pe gagn lapli avek Allah, an kantite oubien tigit, pe inport, selman nou pe gagne. Ena defwa nou pran li dan direksion ki, alhamdulillah, nou pe gagn, nou bann rezervwar pe ranpli, vedir nou pe gagn delo pou bwar, li bon, alhamdulillah. Deziem, nou bann zanimo pe gagn delo pou bwar e nou trouve bann fri, bann legim pe raporte, nou pe gagn manze, nou pe gagn bwar an abondans, alhamdulillah. Ok. Me selman, si nou get li koumsa, li bon. Me enn selwi ki ena iman, premie fason ki li ti bizin get sa lapli la, se enn, nou fini amenn dan nou sesion, e answit, parmi bann priorite, se ki mo ti bizin trouve ki atraver sa lapli la, mo Rab pe oule mo demann li plis. Mo Rab pe oule mo apel li, mo demann li, li donn mwa. Koumsa, enn ki ena iman, li ti bizin pran seki apel lapli. Me eski mo'nn pran li koumsa? Eski nou finn pran lapli koumsa? Eski mo sa mizilman, mo kapav dir, dir avek momem, pena pou al rann personn kont, non. Dir avek mwa, ki mo'nn resi lev mo lame ti enn ti letan, mo fer enn tipe dua avek Allah pandan ki sa bann lapli la pe tonbe. E ladan nou trouve, nou ena seki apel letan lib an kantite. Eski enn tigit mo'nn tire ladan? Mem si mo ti pe travay, lapli pe tonbe, mo'nn aprann konsernan sa hadith la, mo ti pou aksepte diminie travay la oubien aret li, mo fer inpe dua, mo profit de sa moman la, answit mo kontign travay. Li ti bizin koumsa mo reaksion. Me selman, nou pran li dan enn lot fason. Eski mo'nn trouv enn ti letan, pandan ki lapli pe tonbe, mo koz avek Allah seki mo bizin pou mo dounia e mo axirat, pou mwa, mo lafami? Mo'nn gagn sa letan la? Sa se premie kiksoz ki rekomande pou nou fer pandan ki lapli tonbe. Deziem kiksoz ki nou kapav fer pandan ki lapli pe tonbe, se ki nou les nou mouye. E to kone si tranpe pou al malad, kisannla ki'nn dir ou sa? Kisannla ki'nn dir sa? Wi, ena enn nivo pou tranpe. Lerla dimoun la kapav malad. Me pandan ki lapli tonbe, li bon, li sounna, enn selwi ki ena iman, li les sa lapli la tom enn tipe avek li, li les so lekor mouye avek sa lapli la. Pa mwa ki pe dir sa. Nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn fer sa aksion la. Hadith dan Sahih Muslim, raporte par Anas radiyallahu anhu. Li dir, "أصابنا ونحن مع رسول الله صلى الله عليه وسلم مطر." Li dir nou, nou ti ansam avek le Mesaze d'Allah kan lapli finn tonbe. فحصر رسول الله صلى الله عليه وسلم ثوبه حتى أصابه من المطر. Li dir nou, le Mesaze d'Allah, li finn avans so linz depi so de zepol, afin ki li mouye avek lapli. Vedir, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, kan lapli pe tonbe, ki li finn fer? Li'nn avans so vetman, afin ki so lekor mouye avek sa delo lapli la. De la, Anas radiyallahu anhu li dir, nou finn demann li, "Ya Rasulallah, kifer ou finn fer sa? Kifer ou finn les ou lekor mouye?" Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir bannla, "لأنه حديث عهد بربه تعالى." Li dir sa lapli finn fek desann depi so Rab. Donk, bazan lor sa hadith la, ser frer ser an Islam, nou trouve ki parmi bann aksion ki enn selwi ki ena iman, li fer pandan ki lapli pe tonbe, se li les so lekor mouye avek delo lapli. Parski sa lapli la pe fek desann depi kot sa? Depi Allah. E deziem kiksoz ki nou fer kan lapli pe tonbe, se nou fer dua avek Allah, kar sertennman, bazan lor parol le Profet sallallahu alayhi wa sallam, le Kreater, li aksepte bann demann ki nou fer dan sa moman la. Ki moman? Pandan ki lapli tonbe. Kanta katriem pwin ki avek nou dan nou trwaziem sesion, se zwenn de ler swalat akoz lapli. Eski li permisib lor nou bann ki ena iman pou nou zwenn de ler swalat kan ena lapli? Sa se katriem pwin ki avek nou. Frer e ser an Islam, swiv sa bien, parski ena enn bann presizion ladan. Si lapli pe tonbe e li pou enn difikilte pou ki bann dimoun vinn masjid, swiv sa bien. Vedir nou fini konpran ki kalite lapli la. Li pou enn difikilte lor bann ki ena iman pou vinn masjid, alor li permisib ki imam fer jam. Li permisib ki imam fer jam. Jam se kwa? Vedir zwenn. Jam vedir zwenn. Isi kan pe dir jam, nou pe fer referans a zwenn kwa? A zwenn namaz. Enn namaz, nou zwenn li avek enn lot namaz, apre sa nou fer jam. Alor li permisib ki imam li fer jam, li zwenn de ler swalat, pou ki bann dimoun pa neseser revinn masjid dan lapli. Lexanp ki avek nou, si ler Maghrib ena gro lapli, nou vinn namaz, nou trouve nou gagn bann informasion, inn fer nou kone dan meteo ki pou ena gro lapli, pou ena loraz, pou ena zekler, pou ena tou. Nou trouve nou resi vinn Maghrib, ena gro lapli. Lapli pe tom for, lapli pe dir mwa ki la, ena zekler, ena loraz. Pa pe dir bann ti lapli la, hein? Nou pa pe dir sa ti lapli la ki pa bizin parapli, mo kapav mars ladan, mo vinn masjid. Pa sa nou pe dir. Nou pe dir bann gro lapli. Partou bann drin pou bouse, ena labou partou lor sime, ena gro gro flak dlo, debordman, sa kalite lapli la nou pe dir. Fer koumadir si ler Maghrib ena gro lapli, kouma terminn namaz Maghrib, imam fer namaz Esha, afin ki bann dimoun pa mouye dan sa lapli la, li permisib. Kouma namaz Maghrib fini, deswit imam ki fer, li fer namaz Esha, pou ki bann dimoun pena pou al lakaz, apre zot revini dan sa gro lapli la, alor li permisib. Sa enn pou bann misie ki vinn namaz dan masjid. Nou pe koz pou bann ki vinn namaz dan masjid, alor nou pe refer a ki bann? A bann misie. Me kanta bann madam ki fer namaz dan zot lakaz, alor pou zot li pa permisib pou ki zot zwenn de ler namaz, mem ena siklonn, ena inondasion, ena sipa lapli toransiel. Kifer? Parski kan sa lapli la pe tonbe, li pe tom andeor batiman la, li pe tom andeor lakaz, non pli dan lakaz la. Alor bann madam, zot kontign fer zot 5 ler namaz dan soler. Me kanta bann misie ki vinn masjid, sa bann la zot gagn drwa fer de namaz vinn enn namaz. Kler? Mintnan, pou soutenir seki nou pe dir la, raporte par Ibn Abbas radiyallahu anhu. Hadith dan Sahih Muslim. Li dir, جمع رسول الله صلى الله عليه وسلم بين الظهر والعصر والمغرب والعشاء بالمدينة في غير خوف ولا مطر. Li dir nou, enn fwa, enn evennman ki pran plas dan Madina, ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer swalat, namaz Zohar e Asar ansam. Li'nn zwenn sa de namaz la. E li finn fer namaz Maghrib e namaz Esha ansam, san ki ti ena lafreyer e san ki ti ena lapli sa zour la. Sa zour ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn zwenn Zohar ek Asar, e li'nn zwenn Maghrib ek Esha, sa zour la, pa ti ena okenn sitiasion ki zot ti dan laper, parski kan nou pe gagn per dan enn moman de lafreyer, gagn drwa zwenn de namaz. Sa moman la pa ti ena lafreyer e ni ti ena lapli. Donk, bazan lor sa hadith la, nou konpran ki parey kouma li permisib pou zwenn de ler swalat ansam akoz lafreyer, akoz nou pe per enn bann kiksoz kapav pran plas, koumsamem li permisib pou zwenn de ler swalat ansam akoz lapli. Mintnan, seki avek nou konsernan sa pwin la, ena enn hadith raporte par Ibn Umar radiyallahu anhu. Li dir nou ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti zwenn ant Maghrib ek Esha. Sa de namaz la, li'nn zwenn zot pandan enn nwit pliviez. Enn aswar, ti ena gro lapli, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn zwenn namaz Maghrib ek Esha. Sa hadith la raporte par Ibn Umar radiyallahu anhu. Se enn hadith, kan nou pe tann li, nou trouve, bazan lor nou pwin, li tini. Me selman se enn hadith feb, alor nou pa pran li an konsiderasion. Sa hadith la, se enn hadith ki feb, alor nou kit li. Koumsamem, ena enn lot hadith raporte par Safwan ibn Sulaym. Sa hadith la, nou pou gagn li dan Musannaf Abdurrazzaq. Dan sa hadith la, li dir, pandan enn zour plivie, Umar radiyallahu anhu, deziem kalif de Lislam, finn zwenn namaz Zohar avek namaz Asar. Li'nn zwenn lede. Sa hadith la exis, li trouv dan liv de Musannaf Abdurrazzaq. Me selman se enn hadith ki li pa otantik, se enn hadith ki feb. E seki avek nou mintnan, Imam Ibn Qudama, rahimahullahu ta'ala, li dir, lapli ki permet zwenn de ler swalat ansam, se enn lapli ki mouy bann vetman e gagn difikilte pou sorti kan li pe tonbe. Vedir se bann gro, gro lapli ki tom pandan dezer e partou inn vinn labou, dimoun pa pou kapav marse, zot pou gagn difikilte pou ki zot vinn masjid. Sa hadith la fer referans avek sa kalite lapli la, pa tou kalite lapli non. Answit li dir, kanta ti lapli, sa li pa permisib zwenn de ler swalat ansam, akoz ki pena okenn difikilte ladan, pou ki nou vinn masjid pandan ki li pe tonbe. Ena bann ti lapli kan li pe tonbe, mo kapav mars ladan, mo vinn masjid. Ena lapli, li tipti mem li, me selman li inpe boukou, alor mo kapav pran enn parapli. Sa osi, li pa permisib fer de ler namaz vinn enn. Me kanta sa gro lapli, loraz, zekler, inondasion, debordman la, alor dan sa moman la, dan sa lokazion la, li permisib pou ki nou fer de ler namaz vinn enn. Imam Ibn Taymiyyah, rahimahullahu ta'ala, dan so liv Majmu'u Fatawa, li dir, "وكان أهل المدينة يجمعون في الليلة المطيرة بين المغرب والعشاء." Li dir nou bann nwit pliviez, bann lanwit kan ti ena gro lapli, li dir nou bann abitan de Madina ti pe zwenn namaz Maghrib ansam avek namaz Esha. Answit ki li dir nou, li dir, "ويجمع معهم عبد الله بن عمر رضي الله عنه." Li dir nou ki Abdullah bin Omar ti pe zwenn le de swalat ansam avek bann la. Lot pwin ki avek nou, alor nou finn aprann dan nou katriem pwin ki li permisib pou zwenn de ler swalat pou bann dimoun ki vinn fer namaz, vedir bann misie, si ena gro lapli, e nou finn explike ki kalite lapli, e nou finn dir kanta bann madam ki fer swalat dan lakaz, pou sa bann la, zot pena pou zwenn okenn namaz, parski zot deza alinteryer de zot batiman, zot lakaz, e ki ofet lapli pe tom andeor. Sinkiem pwin, zwenn de swalat akoz labou lor semin. Sa se enn lot parti. Pou zwenn de ler namaz akoz ena labou lor semin. Pa, nou redir bien, se pa bann tipti labou ki mo kapav eskive, non. Se bann labou ki ofet pa pou kapav marse. Si nou pou marse, lipie pou sal, kapav glise, kapav tonbe, li mouye, ena bann flak dlo ladan, pa pe kapav marse. Alor, dan sa moman la, nou gagn komite fatwa, zot dir, "يجوز الجمع بينهما جمع تقديم للوحل الشديد." Zot dir nou gagn drwa fer jam taqdim ant de swalat si ena boukou labou lor semin. La osi nou trouve ki li permisib si semin li ranpli avek labou. Isi, alhamdulillah, nou infrastriktir li bon partou, ena koltar, ena pasrel, ena tou. Alor nou trouve ki nou pa gagn sa difikilte la. Si dan enn sime kot nou ena labou, dan 10 sime pa pou ena labou. Si dan sink sime ena labou, nou ankor ena sink sime ki pena labou. Li fasil pou nou vinn masjid. Me kanta bann pei ki ofet laba, labou lor labou, pena mem koltar, pena sipa sali beton, pena makadam, non. Partou bizin mars dan later, retourn dan later. Alor sa bann la, zot gagn drwa fer de namaz vinn enn. Kanta siziem pwin ki avek nou, se fer jam ant namaz Jummah e Asar akoz lapli. Nou finn amene Zohar, Asar, Maghrib, Esha. Retann li, Zohar, Asar, Maghrib, Esha. Isi li diferan la. Pe koz Swalatul Jummah. Pe koz Jummah avek namaz Asar. Eski gagn drwa fer le de vinn enn si ena gro lapli? Komite fatwa, zot dir, "لا يجوز الجمع بين الجمعة والعصر." Zot dir nou pa gagn drwa fer jam ant swalat Jouma e swalatul Asr. Kanta namaz Jouma e namaz Asar, komite fatwa dir nou, kanta sa de la, nou pa gagn drwa fer zot vinn enn sel. Vedir sakenn pou li, non pli nou fer li vinn enn. Me kanta Zohar, namaz Zohar, namaz Asar, sa enn lot kiksoz. Isi li diferan, kifer? Parski pe koz konsernan Jouma. Setiem pwin ki avek nou pou nou trwaziem sesion, se bann misie fer namaz dan lakaz akoz lapli. Nou dan nou lamezon, nou'nn amenn lexanp ki, ofet, si nou dan masjid e ena gro lapli, imam kapav fer Magrib ek Esha ansam. Aster, nou pa dan masjid, nou lakaz kot nou, pe koz pou bann misie la, ena gro lapli. Ena gro lapli, toransiel, zekler so loraz so tou. Eski li permisib lor mwa misie pou ki mo fer mo namaz, mo sink ler namaz obligatwar dan mo lakaz? Eski gagn drwa? Sa nou setiem pwin. Raporte par Aboul Malih, radiyallahu anhu, hadith ki otantik ki trouv dan Abu Daoud. Swiv sa bien, trwaziem sesion la, ena bann presizion ladan. Li dir, عن أبيه أنه شهد النبي صلى الله عليه وسلم زمن الحديبية في يوم جمعة. Li dir nou, mo papa ti avek le Mesaze d'Allah dan linterval de Al-Hudaybiya. Ki arive, li dir, وأصابهم مطر. Li dir ki lapli finn tonbe, par lakel bann sahaba, zot soulie pa finn mouye par anba selman. Zot inn tranpe, zot inn mouye, me zot soulie pa finn mouye par anba. Malgre ki soulie la pa'nn mouye par anba, pa'nn sal par anba, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, فأمرهم أن يصلوا في رحالهم. Le Profet finn ordonn zot fer swalat dan plas kot zot ete. Zot soulie pa'nn sal, zot inn mouye, wi, me li pa'nn mouye par anba, li pa'nn sal par anba. Malgre sa, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li finn ordonn bannla pou fer namaz kot zot ete. Alor, si mo trouve mo dan lamezon, ena gro lapli pe tonbe, kot mo fer namaz? Dan mo lakaz mem. Si mo ena enn magazin oubien enn restoran, enn snack, lapli inn koumans, bann dimoun, mo abitie al fer namaz masjid, me selman ena gro lapli pe tonbe. Ena enn problem pou fer namaz? Ena enn difikilte? Non. Kot mo fer namaz? Fer dan mo travay mem. Fer dan mo magazin, fer dan mo restoran, fer dan mo kinkari, pena okenn problem. Le Profet finn ordonn bannla pou fer namaz kot sa? Dan plas ki zot ete. Fer namaz laba mem. Pena pou vinn masjid. Dan enn lot hadith ki trouv dan Sahih Muslim, raporte par Jabir radiyallahu anhu, li dir, خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر فمطرنا، فقال: ليصل من شاء منكم في رحله. Li dir, nou ti sorti ansam avek le Mesaze d'Allah dan enn vwayaz e lapli finn tonbe. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, selwi ki parmi zot oule, ki li fer swalat dan plas kot li ete. E Imam Al-Bukhari, rahimahullah, dan so liv ena enn sapit kot ladan li dir, باب الرخصة في المطر والعلة أن يصلي في رحله. Dan sa sapit la, li dir, permisibilite enn personn fer swalat kot li ete kan ena lapli ou pou enn exkiz. Alor, kan ena gro lapli, li permisib lor bann misie pou zot fer zot namaz obligatwar dan plas kot zot ete. Si zot dan lakaz, fer dan lakaz, pena okenn problem, mem 5 ler pa fer nanye, fer dan lakaz, oubien si nou pa dan lakaz, nou dan nou lie travay, nou fer li laba mem, li pa neseser pou nou vinn masjid. Kanta witiem pwin ki avek nou, se enn lot pwin ki bien inportan, se bann misie. Bann misie pa vinn fer namaz Jouma akoz lapli. Nou pa la pou al definir sa lapli la ankor, nou fini explike ki kalite lapli par amenn parol de Imam Ibn Qudama, rahimahullah ta'ala. Bann misie pa vinn fer swalat Jouma akoz lapli. Eski gagn drwa? Eski li permisib sa? Raporte par Abdullah bin Harith, radiyallahu anhu, se enn hadith ki trouv dan Sahih al-Bukhari, li dir, قال ابن عباس لمؤذنه في يوم مطير, li dir, pandan enn zour ki lapli ti pe tonbe, Ibn Abbas, radiyallahu anhu, ti dir a so muazzin. Muazzin se kisannla? Se enn selwi ki donn azan. Alor Ibn Abbas, li ti konvers avek so muazzin e li finn dir li. Ki li finn dir li? إذا قلت أشهد أن محمدا رسول الله. O muazzin, kan to pe dir أشهد أن محمدا رسول الله، فلا تقل حي على الصلاة. Napa dir vinn ver swalat. Napa dir vinn ver swalat, قل صلوا في بيوتكم. Li dir, dir bannla fer namaz dan lakaz. Li dir, o muazzin, kan to pe donn azan, napa dir حي على الصلاة, me dir fer namaz dan zot lakaz. Hadith la kontigne, selwi ki pe raport hadith la, li dir nou, bann dimoun finn dezaprouv sa, pa'nn dakor kan Ibn Abbas finn dir sa parol la. Alor Ibn Abbas finn dir, selwi ki meyer ki mwa finn dir sa. Pa mwa, selwi ki meyer ki mwa, se li ki finn dir sa parol la. E li dir, sertennman Jouma, li enn obligasion, me mo pa finn kontan pou met zot dan difikilte pou ki zot mars dan labou e later glisant. E Imam Al-Bukhari dan so liv, dan enn sapit, li dir, باب الرخصة إن لم يحضر الجمعة في المطر. Permisibilite si pa vinn Jouma kan lapli tonbe. Nou gagn osi bien Imam Al-Baghawi, rahimahullahu ta'ala, li dir, ninport ki exkiz ki permet pa fer swalat an jamaat, alor li permet pa vinn fer swalatul Jouma. E dernie parol nou gagn, Imam An-Nawawi, rahimahullahu ta'ala, li dir, dan so explikasion de Sahih Muslim, li dir, وفي هذا الحديث, dan sa hadith la, دليل, ena prev, على سقوط الجمعة بعذر المطر ونحوه. Dan sa hadith la, ena prev ki Jouma li tonbe kan lapli tonbe ou kan ariv bann kiksoz parey koumsa. Donk, frer e ser an Islam, nou finn aprann, bazan lor sa hadith la, lor bann misie, Jouma li tonbe kan ena bann gro lapli toransiel ki nou pa pou kapav vinn masjid, telman ena zekler, loraz, nou lavi, li vedir li riskan pou nou vinn masjid, ena labou, nou kapav glise, kas kiksoz, oubien dot bann difikilte kapav tous nou, alor Jouma li tonbe. Sa se neviem pwin. Witiem pwin. Kanta neviem pwin, nou kapav pran li la? Kanta neviem pwin pou azordi, frer e ser an Islam, kouma donn azan kan ena lapli? Eski sa azan ki nou done pou al fer namaz lapli, eski li parey kouma sa azan ki nou done sink fwa par zour la pou sa sink namaz obligatwar, koumans par Fajr, terminn par Isha? Eski li parey? Hadith dan Musnad Ahmad, se enn hadith ki otantik, raporte par Amr ibn As, radiyallahu anhu. Li dir, أن رجلا من ثقيف أخبره أنه سمع مؤذن رسول الله صلى الله عليه وسلم في يوم مطير يقول. Li dir enn personn depi Thaqif. Thaqif se enn landrwa. Li dir enn personn depi Thaqif finn inform mwa ki pandan enn nwit pliviez, li finn tann muazzin di Profet sallallahu alayhi wa sallam yaqul, dir, حي على الصلاة، حي على الفلاح، صلوا في رحالكم. Muazzin la, li dir, حي على الصلاة, li dir, حي على الفلاح, e li dir, fer swalat kot zot ete. Li azout sa bout la ladan, صلوا في رحالكم, fer namaz kot zot ete. Sa se enn hadith dan Musnad Ahmad, raporte par Amr ibn As, radiyallahu anhu. Deziem hadith ki otantik, raporte par Ibn Umar, radiyallahu anhu. Li dir, pandan bann nwit pliviez e bann nwit kot ti pe fer fre e divan ti pe soufle. Vedir bann lanwit kot ti ena gro lapli, enn, deziem, ti pe fer bien fre, trwaziem, ti ena bann divan ki pe soufle for. Dan bann lanwit ki ti ena sa trwa kiksoz la, li dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe ordonn so muazzin pou dir, fer swalat dan plas kot zot ete. صلوا في رحالكم. Sa deziem hadith, e nou terminn lor parol de Imam An-Nawawi, rahimahullahu ta'ala, nou pou gagn sa dan so explikasion de Sahih Muslim. Li dir, في حديث ابن عباس رضي الله عنه, li dir nou, dapre hadith de Ibn Abbas, muazzin dir, fer swalat dan plas kot zot ete, dan azan la mem. Dan azan la mem, muazzin la, li dir sa parol la, fer swalat dan plas ki zot ete, dan hadith de Ibn Abbas. E li dir mintnan, dapre hadith de Ibn Umar radiyallahu anhu, premie hadith Ibn Abbas, muazzin la dir sa parol la kot sa? Dan azan la mem, fer namaz kot zot ete. Deziem hadith de Ibn Umar radiyallahu anhu, ladan muazzin dir sa parol la dan finision so azan. Kan azan inn fini, se de la ki li dir sa parol la. Ki parol? Fer namaz kot zot ete. E Imam An-Nawawi, rahimahullahu ta'ala, li finn amenn hadith de Ibn Abbas e li finn amenn hadith de Ibn Umar radiyallahu anhu. Enn finn dir pandan azan e enn finn dir apre azan. Imam An-Nawawi, rahimahullahu ta'ala, li dir, le de fason li permisib. Si muazzin dir li dan azan, oke. Si muazzin dir li apre azan, oke. Le de fason gagn drwa, li permisib. Nou terminn par la mem, e inshallah, lot semenn, lot merkredi, nou pe amenn nou katriem sesion, e li pou nou dernie sesion konsernan nou size ki apel enn explikasion lor lapli. Nou fer dwa avek Allah ki li fer nou benefisie avek seki nou finn ekoute. Nou fer dwa avek Allah ki li ogmant nou konesans din, e nou fer dwa avek Allah ki li pardonn nou. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.